Sisindise nakwizinto esizibona ngamehlo. Haleluya. Sisindise nakumatye aphoswe ezintlokweni zethu. Haleluya. Sisindise nakwizinto ezifana njengamalanga asitshisayo, because bakhona abantu bazo, hayi, lo awukwenzeli ilanga ke ngoku. Amen. Omnye afike uba hayi, awuyayibandisa ke ngoku. Amen. Omnye afike uthi, hayi, ngoku undenzela imvula ke ngoku. Amen. Njengonye umfo ashumayela kudala etraining, wathi kushumayela onye umfo pha, wathi, heyi, umuntu ebeshumayela pha undenzela imvula nje. Hayi, kunjani? Kanti njengoba beshumayela nje kugcwele etraining, ume le ndawo, akamthifeli, akamthifeli, umane sesula iqayi, akamthifeli. Oh, yile mvula lothela ngayo, uthi hawu, ndenza le mvula, kanti imvula besithini? Imvula. Amen. Zange iqonde uba yeyiphi le mvula, ngoba nabantu bekhona becula ngena nona sizwa sayivuleza, kanti kuchaza lo mshumayelo othini uzawushumayela. Kanethisa. Amen. Amen. So bakhona babatheni abakuphathela imvula. Amen. Haleluya. Amen. Uni njengoba like le ndlu mosibethele kahle, kodwa kwakhwela.